rotatsiooni mängija? Ta annaks juurde, ma arvan, meile. Okei, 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 siis teil on ikka väga kõva hetse. Mark Oliver Roosnupp, FCI Levadia. Herol Riiberg, Paide Linnameeskond. Üks, kaks, kolm. Üks, kaks, kolm. Sa alustad. Üks, nõi. Kõik on soojad. No näed. Kui saaksid mängida ükskõik millises klubis, siis kus? Ja nagu ükste poemis klubi maailmas. No, muidugi. FC Barcelonas eluaeg. Näe fänn olnud ja lemmikklubi mul. Hea vastus. Nii. Parim vasakujalgne mängija Premium liigas. Parim vasakujalgne. No, kindlasti sina, Herol. Mis on õige vastus? Mis on õige? See on ainult, kus ma kuule tahtsin. Aga need on veel tegelikult. Tegelikult ma ütlen veel ka enda võistkonnast Milan Mitrovic. Väga hea, väga hea mängumees. Aga peab olema Sviri? Ah jah, Saka ka muidugi. Just. Kõikidel on omad plussid. Kelle vastu tegid oma kõrgliiga debüüdi ja kuidas läks? Tallinna Kalevi vastu siin, Ale Kokil. Võitsime äkki 5-0, kui ma õieti mäletan. Ja enda mäng oli ka päris okei debüüdi kohta, et jään rahul. Flores. Kes on sinu tiimi klaasmees? Klaasmees. Klaasmees, ta läks küll see aeg Pärnus laenule, aga Serbia keskkaitse, Lukovic. Päris tihti oli tal mingid probleeme, ta on nii pikka, et tal ongi see natuke keerulisem terve püsida. Raskem on jälgub. Iga olukord ongi natuke teistmoodi. Kes setib end peegli ees enne mängu kõige kauem? Ja see ei pea ainult Paides olema. Võib-olla üldse siis ka Viljandis või Floras. Kes on jäänud meelde niimoodi? Hea küsimus. Sa võid ennast öelda? Ei, ma ise ei sätti ennast. Paide äkki... Võib-olla on see teibis, kes on siukse... Kellega välimus on nagu siuke võib-olla oluline osa. Ta vähemalt, ta lõhnab kõige paremini enne mängu kindlasti. Ma arvan, et teibis. Narvas seal, kus ta sätib ennast. Kuidas? Narvas seal soojaks, kus ta sätib ennast. Seal ei olnud peeglit, seal ilmselt telefoniga võib-olla või kuidagi. Kellel sinu tiimis on alati kõige rohkem seletamist? Kõige rohkem seletamist? Mängus siis või üldse või? Üldse võib-olla ka riietsruumis treeni ajal, treeni väliselt. No eks meil on nad kõik sellised keevad, eks kaptenina Brent peab ennast kehtestama väljakul ja garderobis. Ma arvan tegelikult, et Brent ongi ka garderobis sees, et juba kaptenina tal on see liidri roll ja tal on kindel oma arvamus, mis siis peab talle, ta peab seda saama väljandada. Nii siis treening siseselkuga väliselt, jah? Jah. Ma arvan, Brent on see, kes mitte üldse isegi nagu halvaga või, kes oma arvamus, see on hea omadus, kui sa seda väljandad. Kas suusa või rannapuhkus ja miks? Ma ise pean ennast nagu päikis inimeseks ja siis kindlasti pigem rannapuhkus, kuigi ma pole isegi kunagi, nagu, ma ei tea, suusapuhkusel või talve kuskil Alpides käinud, et kindlasti see on ka huvitav kogemus oleks. Ei usu, ma arvan, et kui ma seda talla tuleks, siis raskustega. Siis murdmaad ka sõitnud. Murdmaad ma olen väga hea, tavasuuskudega olen ma väga hea, aga kohe kui mäkke vaja minna, siis on veits paast. Randa? Siis pigem randa, jah. Kes on Premium liiga kõige ebameeldivam vastane? Miks? Ma võtan siis nagu ründaja perspektiivist, et kelle vastu kõige ebameeldivam mängida on. Kes siin kaitsetest meil on suured tugevad. Kindlasti Klaavani vastu on ebameeldiv mängida.
oma oskuste ja kogemuse pagasiga. Joonast on kindlasti, Floorast. Ken Kallaste äärekaitses, elab seljas. Et eks nad sellised kogemustega kaitsemängijad on, ma arvan. Aga just, kes nagu kõige robustem võibolla on? Robustsem või? Narvast, Iire, ma arvan. Jah, võimalik. Paljus ütlevad siin kelderega, ma ei tea, ma ei ole veel ise kogenud saanud seda. Jah. Ma ütlen Iire. Jah, valik. Kes on sinu tiimi suurim naljahammas? Kõige suurim naljahammas? Tahaks öelda võibolla, et Aksalu, sest ta on selline, kes hoiab tiimi meeleolu üleval. Frolov kindlasti, kes on samamoodi selline üks tujuhoidjatest. Aga pigem kaldur rohkem Aksalu poole. Aksalu te pead nalja? Aksalu te pead nalja. Kvaliteet humorit. Okay. Kui saaksid meie võistkonnast võtta ühe mängija, siis kes see oleks ja miks? Õige vastus on jälle Herol, ja. Aga ma arvan, et Tebaias või? Teibis. Teibis. Miks? Teibis, et ta on selline tehniline ja ta see liigutus on väga kiire, et tal esimesed paar samma. Et ta suudab teha sellist X-faktorit mängus. Teil on nagu meeskond või pink ja pink väga pikk, et kas ta oleks halb on sellise mängija? Rotatsiooni saaks kindlasti. Rotatsiooni mängija? Ta annaks juurde, ma arvan, meil, jah. Okei. Siis teil on ikka väga kõva hets. Mitu Tafka pommi oled karjääri jooksul löönud? Tafka pommi? Oho. Seletas vaatajatel lahti ka, mis see siis on. Tafka pomm siis on ilmselt, kui ma ise olen õieti aru saanud, et oletame, et sa saad 16 kasti tagant töögili, siis sa lööd selle auti või? On midagi sellist või? Selle kõrge kaarega kuhugi. Täiesti. Eestis võibolla sa lööd isegi üle tribüüni või? Kõige pool. Aga mitu ma löönd olen? Ma ei oska öelda. Ma ei oska öelda avast öeldes. Ütle mingi vahemik. Ütleme, et suhteliselt taps ei ole, aga see vasak on päris hea. Paremaga löögin või? Üks kuni neli siis oleks see vahemik. Aga täpselt ei oska öelda, millal see viimati oli. Aga üks kuni neli, ma arvan. Kolm neist on kindlasti parem aga tuld. Ja üks võibolla on vasakuga. Päris osab. Jah. Kes on sinu tiimi parim mängija? Ma arvan, et meil on palju neid, aga ma ütlen ka keskaitse Milan Mitrovic. See tema olek, see tema jõud, see tema kogemus, see tema professionaalsus, et Milan Mitrovic. Et on mida õppida sealt, jah? On, kõvasti. Hästi.